Так, мы посадили яблоньку сюда. Я прям запомню этот день. Присыпали землёй, притоптали. Россельхозцентра викалаша ер болх хьалхара дӀахьош бац укх ишколе. Практически урок дӀайихьар кагирхошца дешарча гонахьа тайп-тайпара гаьнаш дӀайогӀаш. Школе оаха хьайийлла познавательный уголок я, цу уголоке болх бу оаха, шоллагӀа шу да. Цу уголоке оаха берашта дӀагойт лаьттанцара болх мишта бе беза, га мишта йоха еза, зиз мишта лоха деза. ДӀадийначул тӀехьагӀа царна мала тӀахьожам беза. Фу эш, из хӀама да-кх оаха леладер. ХӀанз тахан цхьа бутт хьалха укхаза хиннад тхо. Зизаш, хӀамаш дӀаювш хиннад берашца. Тахан, бакъдар аьлча, соме гаьнаш йийна я оаха. Ӏаж, кхор, хьача ба укхаза, гуржий боал ба. Укх практически занятешца оаха берашта безам дӀатӀабоагӀийт лаьттанцара болх бе. ХӀана аьлча деррига дӀадаьккхача, юртдахачун дийве дукхагӀдараш. ТӀаккха лаьттанцара хӀама ха деза. Къона агрономех цӀи йолаш уголок я укх ишколе. Цига дукха хоам ба хургболча агрономашта накъабе болаш. Цу тӀа дӀахьош ба ер болх шоашта Ӏомадаьр дешархоша практика мишта кхоачаш ду хьожаш. Укх мероприяте участвовать деш уже шоллагӀа шу да, тахан гаьнаш дӀаювш да тхо. Иштта мероприятеш я, акцеш я, и дӀахо участвовать дергда аз. Ер акци укх ишколе дӀакхухьаш ши шу да, гаьнаш дӀайогӀаш совнагӀа зизаш я, кхы а дукха хӀама дӀадийнад укх даькъ тӀа. Школа дешархой геттара раьза ба укх тайпара мероприятешта, хӀана аьлча укхаза акхарна хьалхадаьккхар тӀехьа тӀайоагӀача хана накъаде долаш да. Гаьнаш дӀалатачул тӀехьагӀа дешарча гонахьара даькъ тӀа куцабат хувцалуш долаш да хинначул кхоъ хоза хулаш. Зортова Мадина, Ахильгов Рамзан, Тимурзиев Дени, хоамаш ГӀалгӀайче.